Pali kusemphana maganizo pakati pa Amalawi pamene anthu ena akuganiza kuti Tigrin akufunikira thandizo la Amalawi, pamene anthu ena akuti ayi Tigrin ndi ochokera ku banja lolemera amene sangafune chithandizo cha Amalawi amene ambiri ndi osauka kuposa iyeyo Tigrin. Ndipo mu video iyi ndifuna ndifotokoze ndi chifukwa chani msuso umenewu wabwera nanga ndi chifukwa chani msusowu uli waukulu oyenereka kuti tikhale pansi ngati Amalawi tiwunikire. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Masiku apitawa nyumba ya oyimba wa ku Malawi amene ndi Tigrin inapsa ndi moto wa magetsi pamene nyumbayo pamodzi ndi katundu wa ndalama zopitirira 50 miliyoni Malawi kwacha ndi yemwe anawonongeka pa ngozi ya moto umene unatentha chipinda komanso mbali ina ya nyumba momwe Tigrin amakhala kumeneku ku area 43 ku Lilongwe. Izi zapangisa oyimba monga Lulu, Lawi, Gwamba, KLK komanso Agide kukonza show ku Lilongwe ku BICC, ndipo cholinga cha show imeneyi ndikuti akufuna kupeza ndalama zothandizira Tigrin kuti abwezerese katundu wake amene adapsa ndi moto, komatu kuli nyozo kwambiri. Tiyeni tikumbukire kuti anthu onsewa amene akufuna kumuthandiza Tigrin ndiwo kuti ndi azinzake komanso enawa anayimba nawo nyimbo zimene zinahita ndithu, monga tikhoza kukumbukira bwino kuti anayimbapo nyimbo ija amati Angozo limodzi ndi Lulu. Anayimbapo limodzi nyimbo ndi Gwamba ija amati Munthu. Anayimbapo nyimbo ija amati Nakupenda imene anayimba ndi KLK. Komanso anayimbapo nyimbo yochemerera FDH imene anayimba limodzi ndi Agide komanso Namadingo. Anthu onsewa amene azipereka kuti akayimba ku show imeneyi ndi anthu ndithu amene ndi a museko imodzi ndi oyimba ameneyo Tigrin. Koma ngakhale kuti pali nyozo waukulu kwambiri m'masocial media pamene nkhani inalengezedwa masana a Lamulungu lapa 16 March mu chaka cha 2025. Masana a Lamulungu lapa 16 March mu chaka cha 2025 nkhani ya chikonzero cha show inalengezedwa kuziko kuzera m'masocial media kulu monga Zodiac Online, Times 360 komanso Mikozi. Koma nkhani italengezedwa anthu akunyoza kwambiri, anthu akuti Tigrin ndi olemera choncho ndalamazo ndi bwino akathandizire ena ovutika osati kutunga madzi pa chisime ndi kumakayika mu nyanja. Koma apa funso nkumati kodi munthu olemera akagweredwa vuto ndi kuti sakuyeneka kuthandizidwa? Komatu pofotokoza za katundu amene adapsera mnyumbamo, Tigrin wanena kuti katundu wa ndalama zokwana 50 miliyoni Malawi kwacha ndi mlingo chabe wa katundu amene anali mu chipinda chake chogona, osawerengera kuwonongeka kwa nyumbayo, zimene zikutanthauza kuti oyimbayo akusowekera kuthandizidwa ndi ndalama yoposera 50 miliyoni Malawi kwacha kuti at least abwezerese zina mwa zinthu zimene wataya. Koma ena amene nkhani akuyamba kumene kuimva akumazifunsa funso lakuti koma ngozi iyi inachitika liti? Okay, kungochita recap. Usiku wapa 4 March nyumba ya Tigrin inagwidwa ndi moto umene unayambika chifukwa cha vuto la magetsi, olankhulawo akumatero. Izi zinachitika pamene Tigrin anali atatuluka nyumbamo ndi kupita ku studio. Okay, fine, tintibwirire kwa nkhani yathu. Ndipo pokhuzidwa ndi mavuto a Tigrin amenewa ndi zinthu izi zimene zapangisa gulu la oyimba monga Lawi, Lulu, Gwamba komanso Agide ndi KLK kungotchulapo ena amene akudziwika kwa panopa kukonza show imene kuzakhala zoyimbayimba zimene cholinga chake ndi kupeza kangachepe kuti amugwire zanja nzawoyi. Koma zikudabwisa makamaka pamene malingaliro a chilinganizo cha show atuluka ku dziko, anthu ambiri akuyankhula zipongwe komati
Tigrin siovutika. Tigrin ndi mwana ochokera ku banja lachuma, ndiye tinene kuti iyeyo makolo ake sangamuthandize, sangampase ndalama zimene zikufunikira. Chabwino nyumba yake yapsa, kodi nyumba yake inalibe insurance? Izi ndi zina mwa zinthu zimene Amalawi akungolankhula kwa panopa, komatu nkhani yayikulu ndi yakuti show imene akonza anthuwa sakukakamiza ndipo sakuwumiriza kuti anthu apite ayi. Ndi amene akungofuna basi kumuthandiza Tigrin azapita ku show imeneyi ndipo akamugwira zanja, ndipo pomwe akufuna kumuthandiza, ndipo kwa amene sakufuna kumuthandiza ndiye kuti sangapite. Koma funso kwa Amalawi nkumati, kodi munthu ukakhala ochokera ku banja lochita bwino ndipo wagweredwa ndi vuto, ndiye kuti usathandizidwe? Kodi umunthu wathu ngati Amalawi pamenepa ndiye tikusiya pati? Kodi ndikofunikira kumuthandiza Tigrin? Lola ndidziwe mmene mukuganizira in comment section below.